Ka chapa la. Koi ham na chapa na sei? Zak min lel. Hung ti tau khu. Haosapu, liu na pa na sa na tha nai lou, ka chapa na kipui thei lou de. Ka thisan a peng ka cha pui na dinga, liu masat teitei ngai ham? Ahi, ka thisan a peng ka cha tin kilisa den sei nai, anu hi kei a hi kichun henam ka jinu cha chu. Ka kipui di ta tuni a hi. Jam na kigong te chi di ta chu. Na kingap cha hin, kin kipui tong haosapu. Ka in mo nai na thilong kijam di chu. Hepo, kiliu ni la ni tam ni hung di chu. Na o han ha ni chu. Nei nei manin thu alen len sei hin. Ju cha kua kilhut li dan ji khu net lou ham? Nei nuva ka tha dan ni nei chu. Hepo. O hepo. Oi. Oi. Hey. Khat piang ka ko he bo chu. Hepo. Ngamin. O ngamin. Nani? Nani tam ni na zo de chu. Ka min a nin ko ngam mo? Ka chapa ka masa na be ngam mo? Ka chapa, ka jinu cha chu. A ji na nga hi jong le, custom dungjui a chu, a cha chu kei a hi ta chu, ne lam. Na thisan a peng na cha hi jong le, hoi. Khat piang ka ko he bo chu. Hepo. Haosapu kina no ni ho, YouTuber ho, mu chi YouTuber ho, ho mi chu. Ha? YouTuber ho nge? Koi, in mai ke YouTuber ho nge te. Ni mo mo la ka bo ki te te, Pathen to ke ho dum te. Ko da ka ke ho te. Kha, tu la YouTube ka bol le, kha content di um te hin tin le, ka hung ka me na kina, okay, sa ya patai, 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 oh. I malou la ta khani ka o ana sang khan hi jong le. Ka chapa kei a hi tho tho chu tuni kipui jing tang ka tina. Haosapu, ka cha hi nanga chu hi ding hi jong le. Ka chapa hi. Kan jong. Ka ngai mo mo in. Ka chapa to. Ka chapa ka mu ka. Ka pa na kichai ka pa de ka pa mo sen na. Pathen na kila jing dan ka ti. Ana hile. Kei ka ti ding ham. Ka lungset poi ti. Ima jouse hi. Pap um dan hi haosapu. Kei jong mi in a, aji pam lou kan kholai kana leng jin. Kei potdoh kai hi. Ka in a nang kholai na leng dan ahi tai. Hitia chu lunggel nei le ipi bat kilo ding ham? I chapa hon chu nang koma umsah hitin. Hinla, kin le dong, ho akichai teng, i custom dungjui uvin kei kom hin sol kit tan ne. Haosapu, nang koma ka um nom lou pi ka. Hepa, na kiti hi ve ka. Alungneo ji dan hi. Na pa koma na hung ji le chu la. Haosapu, dan dungjui a, aliu pian pian chun khosung a dalha ding nati lou ham? Na dalha ding chun. Hung kihung hi ve ta. Khocha ga ho ta chu haosapu na bol vang a, haosapu jong liu ding hi jan a. Khosung dalha hi ve ta haosapan. Khosung khat a chen khom tho tho diu chu. Tu chung chu, haosa kei ka jao jia le pha hi jia, akit teng le vang. Hitia hi, mi ji chunga sosi um le, khosung a dalha chu chu ding hitai. Nang, haosapu nang jao kit ta le chun la liu a. Akisei doh ji ho hi. Akit na kona. Haosa upa kipalna thei numei ahung um kit le khosung a dalha ding chu. Ana sa chi khat koma ka um kit ding dan ahi. Vo thila chapan. Na hung na ji jong ka het na chu. Nang chun ka jinu ma le kina api ding. Phat masa i kihou uva na lunghan na chu sulah ding nati chu. Ka jinu um tou pi. Nikhat ni thu jeh a chu a inkoten a kinung chiu ta chu. Kei toh ka chapa bou hin ko ta. Ipi na jinu chunga ka lunghan a jong a um ding hi e. Na koma seinom khat ka nei jeh a chu ka hung ahi e ka chapa bou. Kei koma ipi thum nom na nei ta. Kiphat lam jong um in, ipi hile thu chu kitan hita ya na. Tua kin hung kichai chai hi, Jangmalal hi haosa te na um ding hita ya. Keima thisan a peng kiti jing le chapa hi, Lianghoulun hi kei koma nan pui ding hitan tin. Ei mong mong a, Lianghoulun toh na kikhen ding hi, na gel thei hinam mo? Hinge, custom dungjuia chu Lethoulun chu nang cha hi ding ahi nai e. Ahivanga, hiti chan Lethoulun toh hung kikisin a, Lethoulun kilah ding vang chu hin ngaito hih beh o. Hepo, haosapu khu thi le ama koma ka um lou ding, nang koma ka um ding jana hepo. Jang mala ka seidoh ding nei chu. Thip ta, Lianghoulun, mo the thu in lang na pa dan in. Koi na sei na ha? Anu jipa khu ka sei bo chu ama anu jipa khu. Lianghoulun, Lianghoulun, haosa te na kom pha le, ti ve ve a na hung thei lou le chu. Thip ta jang mai, na pa in kei na vang pha le, ka nu phone a vet vet ji ji chu. Ei, hi dan dan haosa te dan dan hung kisei mo. Nong mo haosa te na. Haosa te na nom dan. Ei, hi don don in. Tua kan pe kit ni ham. Ti um nom hi jong le, ti um tho tho le ka chu. Ei, he Jangminlal thusei pi chu lunggel khat ka nei bou e. Sei ta te, ipi lunggel nei ong? Ka sei got kit vang chu chapang teni jah ding a nom thei kit lou chu. Ipi thu hia chu chapang teni jah ding bou chu na khuti kicha. Boi, nanao. Hoi, hoi. Jangminlal. Lianghoulun. Jangminlal ka kou bou chu. Chen lang Lianghoulun toh, che hon lang. Neh thei ka kichoh hon lang na. Dukan kamna pen pen a na che hon ding chu. Nahung kima le hon lou ding chu. Dukan kamna pen pen a che neh thei hin na chai masa pen pen che khen hon tan. Mol na neh ang ni chu nung lun pha le. Nom ta nung hon ni chu. Ta ba nung plan lou ding chu. Chuta. A vela na liu nom kit ham. Thip ta, thip ta jang na le. Koima neh thei chu a thi na na liu ji lou pi chu. Ima jong het tu lou ba. Thip ta. Lianghoulun nang jo chu mo bet bu nin lang. Na mo bet bu ja chu. Ka pa nei na va hung hung jing ji chu. Kam hi ta. Nong ka ngam na lai ham. Chan, chan, chan. Chan na. Chan, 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 chan. Hung ta Lianghoulun chi te. Jangminlal, neh thei a tam jo na chan thei lou ti chu. Injo a ka sei got chu, hiti hi chu o. Maiba ho khat ka het in tin. Ama koma chu, i bol nom khat pen pen chu, a du diu pen pen khat i choi a, hui samsah ahile, chin kha kha chu ngol ji chu o. Chu chu, choi hitin, haosapu du ding pen pen khat chu, kineh sah hen lang hile ngol ding ta. Chuteng le chun Jangminlal nang na chang ding, kei Lianghoulun ka chan ding ta chu. Pha jing lou vang chu chu. Ipi maiba na sei kit ta. Maiba hui um mong mong ning hi. Na ga sei jap ji jing. Ka tahsan behseh hi. E ba um le chun hoi che chu le na ti la. Bol cha ka ding chu. Um deh ta. Maiba Lumlal ti pa khu. A doi hat na hat he, khatvei ka ga chi kha ei tai. Maiba Lumlal na, ka ja kha chu. Na sei kei ve ma khu. A mong mong a Maiba Lumlal koma chu na ipi na ga bol a. Ale, a mong mong a tua chu, haosapu chun ipi a du hin hen nau. Ama thil a du chu, i het lou le ti choi ama na haosapu chun a neh nom ding. Ka den. Tu chan gei in haosapu chu du he nai he. Haosapu chu du lam he nai lou. Haosapu thil du ta chu min koi tang. Nang i maiba ko pa koma ka ga chi ni ti chi pi na ga bol mo ha. Chu chu ka du ne chu. As, kisei nom lou a ni seisah got teitei jin. Hiti hi chu masanga chu service nei khat kideichat sah a, alou jouse chomchai kei ding kiti chu. Ka thil nehsah got jouse jong ka mansah hoilang kahi tam kihe talou, suhsah kahe ta hi. Henu ka den, na chalpa nga ni hi. Ipi chu na nehsah got ni jong chu pa chu. Nang jong vang a. Among mong ai banga na kidei a, chu koi ni deichat kit ham nang. Thimin. Kon kho ta in deichat kit ham. Masanga chu ni vet da kei hilou ham. Tua ka dei ta hila. Injo a ka seipa service neipa kati pa ang chu. Nang bep bep sikhar dua du. Chijeh a maiba pa koma sikhar kichoi a phui kisamsah ahi chu. Ina ka koina a ni mang. Nang ngap ngap hin ni kha hang jong ka he he. Thil mang jouse kei ni ga ngo jiu han. Cha cha sen. Amo mo nei no ba hulai pen na koi jong sikhar chu. Do do hi ta. Kitchen a bu ka hon a kikoi chu ana um talou. Dustbin a peimong kha ham tia ka ti thu hi bou e. Ngai ti. Na kitchen a va sikhar. Na kitchen a va na sikhar khat ve ka neh kha chu. Khat ve a ka hung a chu. Lenghoulun. Na nu na pa na boi. Chi ka kina di chu chi. Ale, sila sikhal koi koi ong, chi. Kani ai o, kani de chun sikhal hi. Nanu kom, nanu na pa ban na lo, kan na ta be ta o. Ani sai ta. Kanu in akoi hi chu. Nang jong hi keiho in a um jouse naduchat na. Kei toh kapa seh seh hin neh lou chu. Phui! Kada ji vale. Sum nei dan dan a nang chu chu naneh kha kit. Sum nei pan ban ne nai lou a. Sum nei pa neh nga kikoi ahi chu. Nalunghan jongle nahoi. As, hung kit man ta ho. Leo, lung mo ta. Ipa, sot a nung hon de kati le ham, pa ta nung hon ham. Sot, na sot han vale ta chu. In kahung nom ta chu. Chita, kahung kihung na ve ta na sa ta. Jam le nang ne thina ne cha na sa chu. Nang hi nakisuh he ima bolkhompi thei nahi he. Hiti na kumkhu tong ni dei chan a chun apha hi jing e. Maiba koma chi ngai ta he. Serious. Keini ngo hama tini hung kihung nu hung chu. Maiba pa koma chi ngai. Maiba pa koma chi lou a le. Liat ho dong na chan lou, liat ho dong kei a chun. He na, na chan lou di chu. Ka nuijat sa in kila tang o. Chadang neilou nahi sa. Na ron thian hi chadang koi ta na nei ong. Chadang na nei hamo. Ka chanei jat nahet nom le, haosapu ho dong ta. Ama nahet chu ka chanei jat. Kei vang, imacha ke kian thei mo mong te hi. Le deu lu nu to na kina hon khat he thu ka ga sa sa nin. Ipi ka kina hon i dem. Nang chu doi le ai ti khat in bol pe ti na. Ti ki ho thei ta lou su. Ipi jong ka im dem chu. Are, ken ka ga lungset kei le kei thana di ge a gel hamo. Haosapu, le hou lu nu ong chu na dei chat kit tam. Chapang kam tam hina. A lingpi a loi go to kikop mi nge ti lou chu. Haosao pa hi. A han a man kihou na hung eo jing kei ve ta. Kan pe kit nei chu. As, na liu hon ti le liu do hon ti do sa du cha le sa ka du cha ta chu. Liu do hon o hin ti ve ta. Sum hom lam ti na he nam nangin. Thasia sa na ni za hi. Addict nei ta chu. Tulai ni sasak tom, sa nehna dia oinet ha ni chu. Ipi nga la le tang, i neh tho tho diu chu me neh tho tho diu. Te asa, haosapu, Thangjalian nu in, nang to ka pa jeh a hi bazar a saman ka lai tai ti chu. He, ipi pi ong hi kisei jia. Hi deh ta, thasia na liu liu jing ni na he hon la hon. Tu chung sa neh ding thu nan sei doh hon le. Cheng khat chang ka nei le, agang a kikhai kei te. Ipi sa du chan mala, upai um lou, sa pui ka chun lou le, upai mong mong lou he. Ei, vel jat kiliu hita, koima cha lou cha khat ana. Ka te, kei jong hi tulha sum jop ka nei, abon chang kei a ka sakhao a lu lou le, upai mong mong ka nei te hi. Apo nang chu sa kitha ni liu ni la kun, akoma dukan bol jing tan. Dukan bol a chu sum na mu di cha. Nan beng kit ne tang, nang na ling bol ni bol ji ta ka be ri niam. Tulai ta hi electric department a khu natohna kihol hi le kilom hi chu. Vang ka kiven ngap tang u. Ka te, hoilai a mo. Interview jong kito kholou hi la, kei interview ka to ta ong chu. Ipi jong ka sei mong mong diam. Sum chu kingaicha lih jong le. Ipi interview to kha le to kha lou na sei ham. Light lang panga na lunglut dan, ka ban sei lha lha le chun, na la jing ta ta. Hepo, na ngong a khun, light gui gim se in ki o in lang, na lu chunga khun, light bulb khat kikoi le chun min nan la mai thei che. A kikum jao ye. Kap ni ta. In phatia ne nga chu. Interview ka chi ko chu me. Sum um leng to, nang ka dei dei. Nan ling pi ke yem ke. Ei, haosapu, nung pui ngap tong ka chi khom me te. Nang haosam le chin tham pai be chan sum lou dia. Nang im le um jo sia he kha. Ei he nang pa na changin ka chi jing ngap tang o. Kei hi khulanga kin khat a ka potdoh na ding khat um jia ka boi di hi chu kei hi. Nang hi pi nei ji he. Kin ni la chun mama chu kan ngaito na nge na hung tai te re ta ta chu pu ka tot lou hi. A chu ti le hung kigong da ka chi phei ngap ta ta hen. Ipi sot di jong hi lou a. Hinga le. Hung kigong ne kipa me. Hung kigong ka ti chi phei ta te na. Hoilai, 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 hoilai la kidan na. Hello. Hoilai, hoilai. Eh, Haosapu hung lut tung, ka chang a ka ja sa chu. Hung lut nung. Eh, hung lut nung mi be. Hiche pa, ka het khau chu, ka dongmanu jipa chu. Ka kiche, all the best. Hung lut nung lou, ka loipa ba chu sa. Hoilai ka tou da sa. Eh, hung lut nung, hung lut nung. Chair a chun tou. Good afternoon, sir. Ka resume, sir, ka resume kilo. Oh, nang hi ka vet le, na resume a hin electric department lang a lunglutna nei tah mi nahi. Ipi ipi hile, nangma self introduction kinei o. Sir, kei ka min hi hile Ngammin hija, ka chenna u hile Songpi electric transformer khom chana ka chenna u hintin. Aban le sir, ka kum hi hile keiho khoa electric hung lhun til lai lah chu dija ka gel dan a hi 25 hoi tante sir. Chule na sir, kei ka thanopna pen hi light se mai lou le, light gui ho a kichep, light bulb ho se keh ti ho, electric post ho a kijut le le ka thanopna pen hi jing e sir. Kipa um e Ngammin. Na thusei ho chu phaten ka ngai in, hiche post hi nang a ding mong mong ahi. Chule ka doh be nom khat chu, hiche electric department a dinga hi, jao dia ichan geiya kigotna nanei em, nei seipeh thei dem? Hinge sir, hiche sona pat a ka seinom pen ahitai. Ka neo lai u khat vei ga kinung vet kit le, ka u ka naote ho hin, ka pa bazar a che teng le neh thei ho kithot jiuvin. Ahivanga chu sir, kei hin ipi kana bol am tile ka pa koma hi light bulb, light gui ti ho kana kithot jin. Ihem ta ka pa in light bulb ho, light gui ho in chohpeh lou chu ka kah jing a, nilhum kei khatvei chu hapta ni ka kah e sir. Light bulb ho in chohpeh lou sir. Hiti chun hinkho ka hin man tou pen kum 15 ka hung lhing tan ahile. Kum 15 chun birthday kana mang in na sir. Hiche ka birthday ka kipana le ka sumil thei lou khat chun, ka inkote le ka loi ho kithouvin kei hin light post khat na, light post asao asao khat present eina bol uvin chu kei dinga, kei hinkhoa birthday gift nasapen ahitai. Hiti chun light sem light gui ho in kana nunglut in ka hung khangtou in kum 18 kahin pha tan. Kum 18 kahin pha chun ginchat pha lou hel in numei khat kahin deichat na sir. Ka deina jeh chu electric department a natong ahi jeh chun amel jong hoi kasa ding san in ahinla vangset um tah in electric department a manager pa toh ana kingai kha tan. Hichun ka lungthim ichan ham khat in nao bang in akasah in na sir, ahinla light bulb, light vah ho kamu ji teng le kipanan ka dim kit ji tai. Stand chu sir. Nasei hoi lheh. Lungset set jong na um in. Ipi hile, ka doh be nom khat um in. What do you see yourself after 5 years? Tua pat kum 5 jouvin ipi position, ipi dinmun a ding dia na kigel am? Sir, ipi kum 5 nati hin, kei vang chu kum 5 chan hing jou hinge sir. Kum 5 masang light ni chop lih tante. Kei mut ding jong la light gui khalou ma ka koi ji a kei mut ji a sir kei. Ka ngailut dan chu chan chu sir. Hitia chu na kigel le ipi ti kei jong ka la thei ding ong. Kei jong dei hi stable job bol thei ding. Kum 10, 20 beh active tah a pang thei ding ka dei u chu. Light a thi dia kigel chu iti ka la thei diu. Sorry sir, ka sei khel e sir. Nei la po po va le light lhun lou na jouse kum 5 le kum 5 jou le ka lhun sah ding. Aban le light na chop ding jouse jong kipaman ka pe ding. Aban le sir, electric manager pa jong chu ka dongmanu chudoh pa jong chu ka bolchah ding sir. Aphai Ngammin. Achuti le, nangin leiset a ipi na mu le na kipa pen ji am? Sir, kei ka mit na, ken ka mit na thil mu la hoi ka sah pen e sir. Light vah, light post, transformer, extension cord, ahilou le tester kiti ho hi jing e sir. Na sei hoi lheh Ngammin. Chule, achaina a ka doh nom chu, na hinkhoa na sumil thei lou nikho khat nei seipeh thei dem? Hinge sir, ka hinkhoa ka sumil thei lou khat um in e. Mihem jouse akingailutpi, kingailutpi toh kikoi in akichop jin e. Kei jong ka ngailut pen hi light, electric hi jeh a nikhat ni ka in mai uva electric post a chun ka kaldoh in light chu ka chop tan ahi, ama jong in nung chop in. Hiti chun ka hung khen tan ahile light in chop jou chun kho ka he tapon, hichun ka hung khahdoh kit ahile hospital sunga kana um tan ahi. Ka kihei le le le, ka inkote jong um nai ahinla, ka ngailut pen khat ka holmo tan, ka vet le bang a chun socket khat ka mu in. Hitia chu ka dammo nikho, ka hahsat nikho, ka ngailut pen khat ka koma um chu ka gel le ka mitlhi hung long tan ahi. Hiti chun ka jo jo na chun ka hung nui kit in ahi, ka ngailut pen toh kimu. Chuche nikho chu ka haimil thei lou ahi pen e sir, ka hinkho a dinga. Ipi? Nang hi angol thim jo nahi chu. Nang toh na ka tohkhom diu hi danger hi chu. Nang toh na kitohkhom le light a ni ban tha teitei diu chu. Na sei dih e sir. Lai electric ti sir, ka ngolpi jing ei tai sir, angol doh tabang kei tai. Ngamin, nomo vang sei hen lang. Tuin kinunglen lang, ahinla, lhakhat jou le, hung kin in lang, hiche va chu nana dam nalai le, hiche position a ding ahi kala ding ahi o. Kei vang ka lhasim a behseh sir. Hei, hei, Ngamin, hiti chun gel hih tang o. Lhakhat jou le nahung kit ding, nadam a le kala ding kati chu lo. Leiset mihem kahi nom tapon, hitia genthei hi kathohsah. Hey! Lhakhat nakiti pia. Leiset. Ei he, na machine chu nin mansah ti lungset ten. Nisa te, nao vavin, kei ngo ve. Tu chu nga kivat hapi lou le, kahina lou. Ahung kingo chu na machine chu nin mansah ta. Tijat sa. Haosapu na ngal peng a ni ipi pi hung nan tok tu chi amo. Koi in sa chi am. Ipi pi hung in sa chi koi pen amo. Tijat sa. He pa Lungkhosa te kho sei na ta. Lungkhosa te kho. Lungkhosa chu na lingpi ni sa na mina na ko ja ja. Amina ka kou lou le, ajinu mina ka kou ding. Mi ni cha, cha chi ve ta. Ka lunghan, Haosapu momo, Lungkhosa te na sei he. Asa Lungkhosa te khu na sei da. Hinge. Ajinun, kum 10 val nao hin vop lou a. Tua nao hin vop na na, kot beng nge chu lo, ka beng phe sa be gu chu lo. Te. Ken la, nao vop thei lou ko tin kijan kana sa ke no sa pu. Kati dan chu nao nei hon le, na to ijakai boi hon ding kati na he chu, ipi hon chu. Haosapu jong. Jong na, nang koma kahung tou ding chu. Kate, ipi thu ta em na lunghan tu ta ve na hung dan chu. Ka vo lai chu. Tou hih nge. Haosapu Janlhah na chapa neo pen pa ping dan he ka jachat behseh jing e. Chi sei pa chu ngam ha? Na ga lunghan ngam ham? Na hiti pia hile. Na chapa len pen pa jong haosapu nom hi ve ta na thi phat le. Kho ka sei hi e, kipu nom de ta. Thipda Jangminlal, nang haosa te cha la ta pen na hi lou kati. Hello, hello, kei u, i gamdang a lekha sim e na ti chu, Jangminlal sanga ta jo ba chu na le. Ka chapa na sel sel. Ka mu lou chu, jing hap taka, apa te koma na hin tha lou le, pha lou di chu. Kinem tang o, ken gamdang a hahsa tah a kum 10 lang lekha ka simsa ding nangin bei cha khen a na kilah ding. Na ji, em na ji nei na kum 5 bep hung na la em ka ti le, iti cha kum 10 val nei thei a. Cha kum 10 ka nei na thiam to chu. Ima jouse ka het thiam ta hi. Haosa upa ho jong tahsan thei khat cha nam lou hi jong. Ka jipa kinem ta, ka jou le jong ka natna bei. Atihsan a haosapu nang ji tah tah hi jong. Em, thu ka seipeh nom nei chu. Haosa, ahilou khat le bol thei thei khat, jong service nei khat. Sikhal ka nehsah tin tia, nang hi tai mi na bol chu, khat bei na genthei na di chu, kipan ta chu. Ni het ding khat chu, lamlen lai a lamsi khu, aneo lai le gari hon ata ta jeng chu, lamsi khu ahung, lam atong lai ho ka lit phat le, gari hon ape the ti, phaten kihet chet ta. Chapang teni koma thing thing a ka sei nom lou chu, chapang teni um ja hi, hijongle nang phaten kihet ta, ni het ding khat chu chu chu. Ka hetna chu, Lehaolun te in mai lampi a khu gari na tol tol jing hon chu haosapu toh traffic um lou ham la khu. Jangminlal gari ban nei lou va nang hoi. Khip ta Lehaolun, ka pa in nei na va gari a lai jao lou va an tol tol ja chu mobile bu na na hung pi chu. Jangminlal na pa kei hoi na ahung pha le gari ban hin tol kha lou. To va an kive a hung ji ba chu. Ahi ti ji tah tah chu ka kigoppi ji lou ne chu Lehaolun. Mo the thu pa. Ka jachat behseh jing e hitia mi lah a nei ho ngam. Jangminlal hi chapang dang banga ngol na hisah ham? Kati, chi chapang hin ipi ahet ding nei sah ham? Gari tah tah ahi sah chu. Mi lampi a gari na tol tol ja chu nang potdoh ka haosa pu nei ho. In lampi a gari kisai lou a tol chu. Chapang, chapang dang ho toh hung kibah lou to, kihet thiam ta o. Chu chapang hi kithat le na, alha dou le um cheh kit hintin na upai umlou hi. Haosa pu khat vei a chu, khosunga haosa upa numei kipalna thei um a le, ka daldoh ding nati lom le, Haolun nu hi daldoh. Thip ta la ma la, nang jong school kai peh na chu na kiba lhu lhu jeng a, songa na kipal pal jeng chu. Le Haolun, na lhu chu, hospital a ti khel la chu na hung thi jok mai thei chu. Jam la nang ban sangkhol jong khel kha lou va. Le Haolun, na lhu chu kila doh le na thi jok mai thei ba chu. Le Haolun ka pa cha hi hi la chun kan pe de nei chu. Nang joh chu ka pa jinu cha hi hi la chun kan pe de nei chu. Le Haolun koi em ka pa jinu na ti. Jam la na pa ngam min chu kei pa chu. In ngil ngil hi ta. Mo thia thu in lang. Jam la ka upa gamdang a um pa ho hung pha la ka bo sa nei chu. Le Haolun. Kei dinga jong, ka u hi chu. Ka pa cha hi chu, haosa pu cha hi chu. Na pa hui chi pen am? Haosa pu la, haosa pu cha hi chu. Ka nu cha hi chu jam le. Ima cha ke thiam thei ke te. Haosa pu, le Haolun nu hi daldoh te to. Ama tabang cha hi nei kit ke ni te, ameng dat but kha. Ka nuijat sa uvin lai chi khu ba bo pasal tamna dan dan a. Khudang a pasal service nei khu jat la a. A hol bia gun hi. Nu na lom thi a hi. Haosa pu. Jam la tu sei chu di em. Daldoh na daldoh lou le. Le Haolun jong ka kisin thei lou. Le Haolun hi kan phat ta kisin ding na. Chapang phat ta su ding ka ti ama. Le Haolun nu um lai chan ai khosung a dam ka hi haosa pu. Le Haolun te in lampi khu gari tolna dinga nom val val ham? Nam ngin la kan pe kit ni ham. Ka sei ma banga, khosunga haosa upa kipalna thei aum le, khosunga dalha ding kiti chu. Jing mama le Len Haolun nun jong haosa upa kipalna thei ahi jeh a hi, jing mama le khosunga dalha ding ahitai. Haosa pu, camp khat bol uvin lang, upa jouse kisem tha jing tau, le Haolun nu apotdoh phat le. Hinge Jangmilal, ka lunggel a um na hin seidoh e. Nute camp vang kigong teitei de, nute camp vang hi. Upa pipi, nupi camp a bol gu chu. Haosa pu, upa camp joh bol tang. Le Haolun ni mani helou pi chu. Upa camp abol uva le, upa jouse houin a kikhop phat le, haosa pun toh ka pa in, in langa nupi camp na bol kit mai thei. Jangmilal, pastor ho bou khun camp abol thei ba chu. Na pa toh ka pa, he pa teni kati dem, ipi ti kasei dem ham le Haolun, ngam min toh haosa pu hin nupi ho chang chang a camp bol pi thei chu. Mi jouse chu na pa nahi sah ham Jangmilal? Haosa pu, le Haolun hi athi phat le, khosung lhanmol a vui hih tau. Athi masa hon abeh beh jing di chu, mo val chu. He, khat tho ding iti jongle icha, khat tho ding iti jongle icha. Thipbeh hon ta nani hon in, thipbeh jing hon ta. Machine thum a hung kihung a, hichan ka phat na sumang ka kichi e. Nanao, Len Haolun, hung ngai niang chi phei te. Hung, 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 chi te. Imang pha lou vau. Hello, kei jong ei nang a ta. Pasal tamtah hin, mei jouse hi alhep thah kah sunga dinga bou tahsanna musah ahi. Nang vang na chuti hi toh am nanao? Hello, ka pa koma kile kit jing toh nang. Na pa koma kile kit dinga jong jachat um ta la. Numei hinkho hi, icha jing jong, channa dinga pha kinei jou lou. Lhingsetna vang lhingsetna kichang ji ahi e. Hello, i pa pa na kigu lou, na kigu ta. Nang na pa, ngam min, Jangmilal na pa koma na kichi ding chong, ka potdoh ding le. Ngai lou pi chu, nang ka ngai na hi chu. Anu kei lungmol ja hi chan kigei ta hi. Nang beh ching le chun pha ding hija, nang kei nei kilo kit. Hiche hi na pu in adam laiya eina pe hija. Chihna thepna abon a kikim soh kei hija, nang na kipu ta ong. Koima na pe hih ta ong. Hung na budoh pi inge. Ka che ding ta chu o. Ka che doh nung le nang jong na che ta o. Oi a vai bang thama, na hin o he chun lo. Chung tuni ka lum zo boi lei a. He nu tin ka ko ve, hoi o tin tong donin. Jangminlal, nang jeh a haosapu in kanu adaldoh a chu, kanu kangai ji chu. Hepo, hepo, Lethaolun in na kanu kangai an ti kit ta he. Lethaolun, nang bouseh nanu ngai neilou hi chu. Olmo hite, an chang hi bang kingai a. Nani ni hon a hi, nanu in nadalhah cheh cheh hon ta chu. Olmo ni ta napa kei kom chu. Achal hi jong tui op mo hilou pi. Ama in tui kitha thei poi ti thu. Lungneo na di hilou pi. Lethaolun, nanu um nalai le, nang tabanga mo deh tu khat hung pin kit le, min in noise diu cha. Hiche hi napu in adam lai a eina pe hija. Chena thepna abon a kikim soh kei hija, nang nakibu ta o. Koima nape hih ta o. Hung na budoh pi inge. Hei, tu chung nia pa gambui hi. Kahet ta he, gam jouse hi gal la tol, gal la tol ngen hi jing. Koima kitah umlou politician ho le i thei ding khat sa um mong mong lou. Ipi thu mong mong ham, kai ve kikhol lou le hen. Kan kihet chu hepo. Nepal a chu government ho corruption ahat val jeh a chu mipi ho kiphin in tin, mipi ho kiphin uva, cha chu kiboi uva, mi 19 lang thi ta chu mi pham. Lethaolun, Lethaolun, nalhu nan kilah doh khat hei, nahung ching kei tai e. Nangin mi noise hita. Amo chu nang nei chu mei pin he nan, Nepal thu ma chang helou a. Lethaolun hi namu ham. Chi, ching dan in hung um ji ve ta. Hepo, Jangminlal pho ngai lou pi chu, ima cha het them hi a le mu a pen pen chu. Wow. Khatvei ngai hon te du. Na ja hon am? Hepo. Nen hon ni khat chu, jing le, jingkah matah la job kha kun ni kei chu. Natong a sot thei la khat cham hon lou. Ka chi hon ni ja in na na hon de phat ta ta. An na ne kin a hon lou, ne ki, dangoli win ne kin yel kin hon ta. Kong lu na chu mal nek ta ni hon ni chu. Hepo, jan a haosapu houin a hung a, jing le job card i kun ta lou diu hi e. Modi hung phat le khosung an jot pa lou di tai, lenna hung di he ti chu. Asei ngel mong mong nam. Jan a thusei lam kihet lou pi chu kong kikhop chu kei jong. Imacha ka ja lou pi chu. Haosapu kikhen kona chu hung lutna, chu chu hung sei a kile pei pei kit ta chu. Che. Ka khu hi ti mana kilom lou ta ta houin sung sana hung um ji chu. Thusei pha jong hilou kikhop lou ni pi hung sei am. Ka um lou chu vang pha chu, chu haosapu khu. A um chan pa chu. Kan no. Na um chu la. Houin chai si le nei mun mun jing ji a mi thusei jong machang ja ji lou a. Ama langa na tou ji a. Kikhen pha le na kithou thou jing. Che chapang ham dang hi haosapu langa on thim ka se e. Thusei la sa hi na. Hepo pastor pa in, na pa houin kai a hung phat ve, lukhap hin kichoi sa jin, beng sa ta val in, angong a soi jin, ana a hai ji e, mi thusei sa boi ji e ti chu. Chapang cha chai tai thu na sei ham koima sei mama i vet a nang hoi na kibe lou leu. Be hi du cha ni hi cha nang hi. Ipi huai di ni, ipi na kisei ham o, ha? Acha, haosapu, nang ba ka mu nom nei chu. Job card kun lou di hi le chun, phatechan ta mi na ma hesah mu ong. Tua, a kun phat va di ta. Tua kun lou di hung kisei mong mong chu. Ei e, nang ipi lungham ala. Na machine chu nampi kingai chai te. Modi hung ding, koima la nom lou. Ahivang la jing nikho le, nampi ka ngailu ti hitin lang uvin tin. Gollhang jan a khat ka in uva hung lutna. Machine chu nam podoh lou le, hiti ding ti thu anom lou ding khat um e, machine chu in podoh vo. Haosapu, Nomo vang sei lang machine vang kaphal lou hi. Thudih thutah apotna dinga machine ngai lou hi chu. Gu aju. Nisa sat hetna dinga chang kapho ro teitei a kahet dih lou pi chu. I dinmun hi i vet jongle. Kihe jing chu koi chu dih a panga, koi chu dih lou ham. Machine vang nomo sa hin lang, machine la li chan dal kal kasei hi beu sa pu. He, lamkai jousen la athilbol u. Nampi a ding ahi, keihon kahe nai tiu le, nahi poi, nadih poi la kiti thei lou. Kalungdong e machine um lou le vang, kei vang, katahsan tapoi lamkai ho jong hin. Atheng theng a cho cho pu, kei vang chu kanop lou hi. Hiche ka machine nalah diu, na upu sung uva namanchah kikoi ho kisan nan khodoh pi ding u. Ajum pen pen chun jum lunghan a chu ka in lama hi na meithal long u nan ngatsah kit diu. Kei dinga jong chu thina man nau hi nalai ding che machine jeh a kanop lou jong chu pu. Chi vang. Masanga chu min, lamkai hon thutah a kichat na hin, tua hi koiman thutah jong kicha tapoi ti chu sa pu. Machine jong chu kan hi pe ta. Thipti. Chu pu, na lunghan sanga thipti nati sanga chun. Jangmulal thusei chu phat tah ten khatvei gel phat ti. Na gel doh thei em? Ga gel kit ti. Milham, imacha tong thei lou, lekha helou, hon nampi ngailut uva, asun a jan a kap kap a. Kaching e, kathem e, kabol thei e ti hon la, sum bouseh angailut u. Lekha jong hi asim in sim da uvo, nahung mitdoh teng ule, nampi jodoh di bep siu, sim da jing tau. Ken jong government job ati ho kanei ngai hi chu. Na lekha thip mo kihe louvin nang ajat jat hin sei hin government job du ta. Hoilai na kilah ham? Jangmulal, government job ho chu gam le nam a dinga apan nom lou mi chu. Kuki sepai ti ta. Le Haolun, chuchu kasei hi chu la. Ga lut nop kit ding. Haosa kit ding nalai. Mi tha jongle jail a ki um ji lou chu. Kaden, khat touvin na jadoh le, nang chapang thi thu um hi ve ta. Insan in lei noiya insan na lahpi diu chu. Chapang thip ta. Chuchu kasei chu sa pu, thutah na deilou leu keibola chu machine nahung thum u ham? Machine a kithum lona ji hi. Jinga khamul kangpa ahung na dinga. Sum an thon ho chu kachang ding doh kachang lou. Chule, koi koi hi aguh thima, athim thima kigo ngam ti kakholdoh nom chu. Tunia ama sisi hi guh thima lamto ding ahi chu. Haosa pu, aneo pen a sei dinga, nang khosung haosa jingin bon, sum hi banga ngailu hi, lamkai tong ho, angailu diu hi asa chu la. Kaneh ding dol, kagimna, katohna, kaneh e chu. Ham tami ta thung phalou di chu. Haosa pu, naneh ding lah ang chun bom jong jao tha le pha di hi a. Machine thuma hung lou hi leng. Haosa chom mel namu diu ta chu. Haosa pu, chuchu kasei chu. Themkhat nalung ahung han u jongle haosa ho. Haosa chom mel namu diu hi nei tiu. Khosung jinga jong kihou tah kachen thei lou chu nampi ipi thu sei dau te. Khosung chan geiya kihou tah kachen thei lou hi. Keiho dinga chen hahsa mong mong chu me. Chu nahet them diu chu me. Jangminlal na vahlal le, kei koma sol jing ta. Ipi ham, i vahlal mana. Kou khosunga sum ijat na man ti khol hi ta. Na kikhol khel hi chu. Haosa pu kavahlal le kati lou pi chu. Kavahlal le kapum vahlal lou pi hijongle job card hi athal hin share share in ipi uvin kati chu. Nam buina cha chom in koi ta, job card be phaten ipi tong u. Chuchu bou chu kasei nom. Haosa pu, job card jong chu nangho in mai to, nangho tanki ho kisutheng theng jing chu. Isim sim jing a ga ti ve to. Nang chapang itia job thakon a nung khan. Ha? Hepa kati di ham, haosa pu kati di ham. Haosa pu min, na, job card na nangho in bou seh seh khu na to to jing chu job card hilou bi chu. Nikho tha na pi ding aban le job card chu khosung jouse min asuhtheng ji chu. Khodang ho ang khu. Nahet ding khat chu, job card hi tha 10 a dia hung a, tha 5 bou i kon jiu. Ngailut jal a tha 7 man kapeh u le. Chi kisan a na complain u ham ha, kipa tang vin e. Tha 10 a dinga hung le, haosa pu, tha 10 lom lom kati poi. Tha 9 beh beh na pi tang vo. Tha 10 na, ni khat chunga in tha khat na jong na chu in 30, 40 hiu hela. Ijat na neh ri tam. Are, na ham dan hi, akhoi in jong i de da hen lang, ahivangin aju kichop le na ti ham. Haosa pu, khui in ei de diu ka kichat mama lou piu chu. Khui in jong ha dem in i dam ham, ahinla, khui chu chu ka kilhit diu jat chu, kilhit kang leng u, ka lung u oi jeng di chu. Haosapu, ka pan neo ka ti dam, na naopa thi jong chu Modi hung got jeh chu na heimil tam. Tua chu na kipah kit tam. Haosapu, na naopa athi a chu, na thisan hin gam tum a lon khum ahitai. Aphu kile di he, gam imu to ko wa na ti ham. Tua a heimil kit ta ho. Mihem hinkho chu Pathen in atipi a. Tui a thi um intin, mei a thi um intin, accident a thi um intin, chutah le thal a thi jong um hita. Ipi jong chu. Haosapu chu chu la. Sum tham khat na mu jong le, na cha na nao, na u na nao athi khat na heimil toh chu la. Angaina dan a athi dinga lom Pathen in hinkho tippi ana ti uva. Alah dan a thip toh chu la tua chu. Agel dan a thip toh chu la thi vang uva. Na talou chu la na lungsung uva. Na lungsung a na talou phat a chu ti chal diu vang. Nam lamkai in kote athi lou tamtah hon agel nep mu van phiam kiti a, athi ten sung kisan in. Hita na mu hi. I cha lou di Haosapu. Mata ka sei be nom he. Machine thum a hung thei, machine chu nei pedoh in. Kei ka naopa thi le thi lou, nangho sei ding ahipoi. Alung man a pe ding dan dan uva, ajat jat na ga sei ham a. Nanao, machine chu in ladoh pi tia. Ka seisa chu, Haosapu. Khonung la koiman themmo ni chan lou diu chu. As, machine jong chu hilanga um kit ding hitam jong kei lou va chu. Mitmona, hetmona, jumna, koiman themmo ni chan thei lou diu, kilah tou. Hin ladoh ta boi na machine u chu. Tu chung hi job card hi nahon alhinga na mu diu ta chu. Na kipa lou ham. Hin, Haosapu hin kilei. Iti ki-on a, iti kija a chi. Ka tou kit e ta chu. Haosapu, battery um lou mai thei chu ga test te battery um na. Eh, ka on doh ta hi la. Khai le. Tong la in langa khosung gollhang ko tham in i nga uvin. Chi phei nga na. Nge, nge, Haosapu, chi nom in na. Thina man na hin tu dan na. Kiang koi jong ana thim se sun. Ga chi phei nge ki ol he to to tau che. Athupi he. 2 hours later. Khai le, khai le. Le ho lun jam le. Khat pen pen in cha hi nom non na na. Dang cham ta bo ve Haosapu yung suboi chang vin. Eh, thal ging ma, thal ging. Ipi ha? Kamo, amai thal. Thal ging ha. Machine ji chu hita de tong cha kap diu hita de ta. Amo hung kisei doh hita de ta. Eh, mai thal ham. A kho he, Haosapu na sei chun. Mihem thal a thi jong um intin, ama sei dan le machine a thi jong um na ta. Kan ngai poi. Hepo. Hepo. Le, le ho lun damlou pi hi. Dammo e, ipi ti dammo jong. Adammo na lou chu. Chulai lou, achunga chu nom ve ta. Chu la, la na ni sa ta. Sum i mai nei lou piu chu. Dam, dam jong dammo chi hi pha lou lou hen. Eh, hepo. Le ho lun, le ho lun hung pia na chu. Anu in sum 50 an pia, a bag nga kum na lai chu ka mu chu. Thim hon te, thim hon te, thim hon te. Haosapu in kan call e, ehon ito, ehon ito. Haosapu in call. Dam, Haosapu chu dam na lai khat he. Hello, na phat phat na Haosapu. Lungkim tah a ni lhau va. Khosung chang potdoh ngam lou ni koi u chu me. Hoiya, hoiya, aboi ma vang um hinai e, ana lunggim hin ne. Namo vang sa hin lang na. Machine chu gollhang themkhat chun lunghan husana thala hung kap sin hi chu. Haosapu ka machine chu na vian jou lou ding le, na choidoh lou ding chu la. India sunga dinga khat bou si ama min ei koma Modi in dan a. Kota chu na choidoh hom kati. Asi ding chu. Le ho lun. Le ho lun. Machine chu akap se ta ve ding chu langa khu. Thutah hung potdoh na thei chu, mi hile, machine hile, asuhset chat chat nahi ba chu, ka het peh peh. Achan dinga kilom, gotna kipe he hin ti kit ta ve tau machine kisan chu. Thip hon in. Hinge Haosapu, nangin phatah a, nana hui nei jot thei phat phat le pha he na dam le. Ipi long va pei tong o. Ka kihoulim te. Ipi, imang bol lou a. Athu chu sei te. Chulanga chu machine to kina dinga chi u ham kati chu. Haosapu jong hi thil lam tin. Asi nau mo ra chi pian bol pi mo mo ham. Ka lunghang ji chu na. Machine chu ipi a bol thei hi chu na het nai lou ham. Thimin, nang, as, nang lung ba keu se pu. Na lunghang ni chu ka het mama jing chu. Kei jong kiphat lam sasa hu ka hin na. Ipi la to to. Ka lunghang hi, ka lung chu hang lou chu. Ka lunggim chu, thal gin in ja le mi. Thal gin ja lou na hung sot thim tan na. Khuti a chu ipi ti ham, ipi thu ham ti chu sei khom ti ta chu hung va khen ka ti chu na. Ipi le, gollhang ho jong nom mo sa kei vana. Mi thil a lo kisuse, ati va dangka lakh 3 hi na koma dia in khailut sa u ya. Ajou le gollhang ho jong nang call in te, na number athum va kan pe ya na, ani kihoupi le chan phat phat na. Lakh 3 nan jai so ha. Ipi, athupi, ipi a sum le pai mi, haosa upan. Apha jo ding nati va kati a. Nan suhset no jong le ase ta chu la. Thutah chu sum a kichoh doh kit noi ta chu. Akichoh doh hilou pi chu jam la sum joh adal pha sa u chu. Leo lun, hepa kipah kei kit ta khu. Khat, haosapu sei hi na man a, tua chu. Ha? Phone dan he. Ka be ka la ting o. Hello? Hello, na ja. Nang hi Ngammin chu nahi ham? Hi nge ka hi e. Koi hi tam chi. Sopi pa. Khat chu jan hi anao ten thal test abol na va khut soi ja chu na machine u chan kap sit kha uva na. Dangka lakh 5 haosapa kan choi so ve ong. Ha? Haosapu. Hinge, hinge, sopi pa. Hinge, hinge. Nangho um jia gamsung, veng sunga, lungmong le lhomong a kium thei a. Ipi a sum nang chin pi khal khal ngai lou ja katen. Mipi ho, milham ho hin sum idei u hi lamkai ho khun ahet jeh a khu kichih dan nop asa u chu. Dihchat, dihchat chu jam la na sei chu dihchat chu. Adih, adih ngan ngan kasei ji chu le ho lun. Jam la. Ale nangin ka bag a sum 50 chu aum chu bekin na mi he no. Khita le ho lun. Nang na dei lou le ka kila dam le khan. Haosapu. Min khut soi jia lakh 5 hin pia, lakh 2 ne kisip cha ke jingin. Kilom mo senin. Min hin sei hi le kihe ta lou di chu le nang pi ha. Hiche lakh 2, ha go ga kisip do chu ka kho jung na ga keu do ko te te ham. Mitmo himo na na nei u le, haosa, haosa, na ti ti jeng u. Avela ka chung la, ka chunga kikum da na tiu le, hiche lakh 2 chu ka tu mama ka nung pi di nei chu. A kho hi, haosapu ka mo sei sei bou e piang chu, na serious ji be se. Sum mu na ding hi le, ni chu le machine dang kan ho la, ban ka apsi sa sa sum kida la ing to ye. Na ti la. Hinge, hinge, ei jong le na. Kei jong gache phei jem katin. Tua sum sem di ti le la, internet le down in jing le, kila jing ta na, gache phei jem nge. Haosapun tua khu network hoi pon ti kit ta khu. Airtel tower thao jouse na kijoh chai kei a. Tu chun na kijoh na sum ho chun YouTube ve tang. Machine dang ka hol kit le chun sum na mu am, hospital na mu am heta ve ta chu. Thimin. Na deh pang sam ka beh chai ham. A few moments later. Nam le. Na na. Le ho lo ne pi tam mo. Pa ta hi mo. Ni thei chu a ka chi hon le. Nangho kho sum ka dei pouve ti va in vo che. Ai ta chu a pha sa chu khuti jiu jong. Le lun na ha na nang ti ong. Haosapu ga ko te. Haosapu, hung taro, na hung phei nge, boi le ang na hung kilou le thil ei thei lou khat ong me ei thei ji mong mong nge thil. Hung va phei gam chal taro. 2000 years later. Mi khoi chi le, umchan thap khat be het ngai hi chu. Nge na nam. Umchan kihe dia ta, haosapu. Dukan a, eiho kho dukan a imacha umlou, dukan khat ham khat um a, amaho kho langa dimsetna. Eiho kho imacha kikim lou ji ji a chu. Mi kho dang a dukan a ka chi hon le ta chu an bol le chu. Hichu la. Suhkhel neilou chu koin na vo hon ding. Koima suhkhel neilou vo chi lou bi chu. Neh thei chu a kache hon le. Nangho kho sum kadei pouve tiuva in vo chu. Kati, hiche chapang ho kinah pou chu, kaga gel thupi e. Khat tou ka khosunga, kihatsah tan hung um tah kabol cha ding chu. Haosapu jan hia chu, khosunga hung uva, eihung vo kit chu kei. Kei chu in kitoh hat ta to, nom di chu. Haosapu, min keiho jouse in tha chai pha leu nang, nachangse ni ana pang ta. Haosapu, nasei dan chu, nakhomi thi dia thi a nai kai jongle, nang nakitoh kha lou le, nadon got lou dan ama nasei dan chu. Haosapu min nang nakicha le keiho jong ivo lou ding chu. Min nang nanoise a, min nang nakicha lou jeh a chu keiho in vo jiu chu. Nang chouna tabang a. Amaho khu chapang hon mi in vo phat le a haosapu khun. Vo tao, vo tao, vo tao ati jeh a. Eiho kho haosapu chu mi in vo phat le. Nang min mo, nang min a ta. Nang nasuhkhel le koi navo dem. O ati ji chu. Lenhaolun thusei la sa ho hi masang toh bang te hi. Ipi naneh sa ham masanga meng the tu pa tua ei sanga ching jo tai. Ka lung adong boi, ginmo khat vang ka nei. Haosapu le Haolun in na khat ve a chu, ka khutna khu thil ka kibu le ka hung chi he ti chu. Acha. Le Haolun, na khutbu chu ni ja sa ti. Jinga assembly a hin mang kati. Naneh thei chu nani ja na diam na pi na ben tang naneh thei chu nani chu. Ni haosapu, na sin jong nan suhset ta chu. Na chi nom mama ham. Na ngol na kihel le, midang khat haosapu sa jing. Khodang ana mo baba hi bo, hein saba ni suboi kha bin nate. Le Haolun, na khutbu chu pute na koi ta, ka chi e. In hi banga kitam a, kholui pehpeh kihi ta chu. In jong jat kihi ta. Hichea tua khothah, agal a khothah tia po. Tua hi amaho khut noi tabanga kium o. Haosa kisuh lou jeh hi. Imacha kilou ta chu. Itam gang kan lou. Hepu. O hepu. Machine chu kala du, machine man chu kala du, sa kibu nu te. Havai me kine chim tai. Na le Haolun. SA thum vang vang la government in la SA pe ding umlou na. Na le Haolun. Jam jam le. Akipa na de ta kha. SA kimu hi jong le. SA mama sa ne ta ta na. A sa ong. Machine, jam la machine a si chu hepa to haosapun. Mun ten gam ten a gari an tol pan kin an tai. O jong ku teni. छोटा सा मेरा जहां है, ऐ खुदा। Oi. Oi. Jadu. Na khutbu hu na koi ha, khutbu chu, na ro to, ka sut dir ne chu. Kina ta. Kina to. Kina to. Hepu. Hepu. Ken jong news kahe ta chu. Khatvei a le Haolun in Nepal thu ahe ta bang chu kahe ta chu ken jong. Ipi news am? Nang ipi news nahe na, nakiletsah pi kei kit ta. Jam la ipi am news chu ipi ong Nepal nati chu. Le Haolun hi akhutbu min alapi le khatvei a tabang a chu ngol kit tai, mothat thut kit tai. Chuchu dan hama jam la news kahe nati chu. Ei poi, Guwahati a Meitei ho mi nga in numei asuse ti chu. Kaja chu. Jam la mi chu ipi ti asuse jiu ham. Asang kholo kho bo te pi jiu ham. Lenhaolun, mi mo. Amel sese hi puro ham. Pasal khat, pasal khat, apen a, ipenpi, eilam khat le, mihem mama numei khat chunga suse kiti hi, jachat um ta chu. Nangnin jong, Leolun, nahet hon ding khat chu, chu hi bol lou hi ding ngai. Jing nang kakisil don ti. Tuna kan. Go ho ni. Tui ta na. Kan bol ni. Jam le nang jong chu haosapu koma na um phat le. Ama tabang bang na hung hi ding ta chu. Leolun, nahet lou ding thu khat kan seipeh ding ham. Ebu a khu, ebu a pat a khu changmai keh jongle, Changmai khu e nam di nei sa ham. Nei e thei kit lou pi chu. Jang lal en bon, changmai bon an kisei lou. Mi a chi che che le nang nang o che che ham. Hung le au dun kisuthim te. Jan hi a ka kisil ta, jan mun a kisil. Leo dun, a ve ti, a ve ti, a ve u. Hepo, hepo, tila ka mu e, tila ka mu e, tila ka mu e. Hepa seipi lou ding chu. Ipi ham, ipi lou hung. Ipi ham, ipi tabang ham, jang lal. Leo, ipi tabang ham o, na mu an chu. Pasal khat, pasal khat, a kham mu la sao, a sao khat, te si bu khat chu. Sandal, sandal ka la do nu, jang te. Leo lu, na sandal ka kila te, leo lu, na sandal ka kila. Jang te. Sandal hin ka no. Apo, kai mu pen chu na. Leo lu, a ta ta le, sei ta yen, ka sei pa ni ka pi tu. Kai mu pen chu na. Pasal lou pi numei hi, numei khat a nuai ka li ne. Nuai ka li ne. Ha? Ha? Numei he? Kan ka dal, ka dal, chu ni man ta. A jang ni sang ki gom ta. A jam ding sa ni kigong man tak. Kan dal doh ding. Leo dun. Sei in ka ti pe pe lou a. Guwahati news ka sei a chu. Mihem chu a so si lou di ti lou. To leng lut ke ta hu. Jang lei, chu hu, mihem na hi sa han chu pha ai chu. Ipi nati ta. Na ol dong ta mo. Het man lou hel in na dam mo in. Na dam sel sel nai kiti anop mo le. Haosapu na gol ham ke he. Ka tha jung jouse hi tai khan tin na. Ima tong thei ma bol thei thei lou. Tua ban ka dam jap ta. Ka hah doh mong mong ta. Jan hah sa na. Haosapu, haosapu, ka pa na, i khat toilet a kona, i khat numei kila. Toilet a kona. Ipi ti ong, sem tong o, i het va pha lou ham. Guwahati a, pasal nga in, numei khat asuhset uve kati chu kaseipeh le, lungna val a dammo hi chu haosapu. Jamlal di chu. Haosapu, leiset thu hi jat jeh le, lungin pu jou louvin. So tham tham jeh hi, ka thahsa hi lhasam jep ham na. Jong hin tin, ei hi a. Satui hang a ka ducha, themkhat ka kidudoh kha le ti kei haosapu. Hepo, haosapu, sa jong hi tha lou ding nati hon khat tei. Ole, liu be kina puna tha nati hon ham. Ei, ja min lan hi. Jamlal gari jong chu, sei sei hin gari chu na dei mama ham. Jamlal, nang sa du jong hi. Kithi jong le, kosa na sa na ni apau le lunglhai jing ding chapang chavei. As, ei he, Jamlal thusei chu ka gel gel le, sa thana kin chu bol doh ti, tulai tah hi, chance hoi lai tah hi chu. As, tulai tah bol haosapu, ka got beng jing e, ka phone recharge sang ka nei lou hi, ka in mei in ka jong le, ei kithopi ding ahi, mi call na ding ka nei lou chu, ei kithopi ding ahi, miss call ka bol tho ngai hi. Ka got beng. Tua eiho um chang si hin. Sa thana kin chu bol u hitin. Bun jong chu um sa ta chu. Aba le jing le Facebook ham WhatsApp ham ka thei poi. Liu na pan na sa thana kin chia ka bol ta ve ti i sei le jing lou ha. Hinge, na sei hi na ma na. Chance hoi pen hin teu sapu. Tulai hi khomipi tia, khopi a, potdoh soh kihel ja. Sia khat sia li kichong le ho chu hithei jeng kichong na. Bol thei ai mo koi ko din ni tiong. Koi ani hon pi diu vong. Ei hon jong hon thei lou ha. Hiche va an hon di chu eiho gamkai a MLA pa chapa khu na. Ama thim pa khu. Ama khu i lunghang sa lou po le sum jong nin. Neo khat. Ama khu. Haosapu, MLA pa chapa chun, sa hu le chun tui di sa ham. An bol thei thei chun akihetpi nom mama ham. An nal kit tai lo. MLA pa chapa chun, an cha hu nom mong mong de na. Ale, eihon chun hun thei chu la, hung jao, hung chu la, hung jao tai. Sum cha nei le na. Aboi um lou pia. Ama khu, mi nal ta khat hi chong, atu khu alhu mo in tin, apan la lunga lungset, sum la ning jat, sa jong khu ama podoh sau tin, hita to, ei vang a het diu khat chu, ama khu, i su lunghang lou diu na. Ajeh chu sa hi la ipi ana non dia ama khu, ngan si jeng thei chu, amot thim hoi ya. Hinge haosapu, akijan sial jeng. Mi tamten iti na liu diu ham ti la sa na tha diu ham ti. Dong dong jing na. Tu khopi kichai masang a ibol lou le. Mipi ni le jala kicha jou pon ti na. Sum ha to. The next day. Hung hung chung hung ve ka sa ne. Hung lut thei dia mo. Hung lut na no. Kot chu kikha he. Hung lut na ni na. Acha, acha, ipi na bol ta. Le lo lun teni la, bol a, jong to na to na. Hung na. Hey, hi guys. Ready sa hung kon to ke ye. Tu ta ki un de pu. Hi guys. Hi guys, ati to. Please like, subscribe and share. Leo lun, min guys ati mana chu YouTuber ni sa ham ma khu. Alim alim jong khu, Facebook account jong nei hi be ta. Chule ho lun jong hi, nisin kivo vo jing la kati. Jang le, nisin a ni vo a la kathi be ta chu. Leo lun, thi hi ve na chun. Na lal pha le energy drink o kho don sa jia na hung lit pha le khun vo ji ji ding nei chun. Vo ji ji le tha nan nei pha le vo kit ji ding. Don sa ji ji ding. Thil bi na se se na. Guys, ka dei ka tha to. Bu min tai, bu min tai, bu ne thei tai o. Na tau te, na tau te, po, pu na tau te, giu giu sa ka bu ta chi. Thu dam. Kan hop de tai o. Jangminlal, leiset chunga hin acha ho, vohcha ho jouse khu thi le ipi na neh ding ham. Leolun, nang jong hi acha hin lang, na kitha na, na kine doh le pha ding jam hi ang the thua kan lou neh jong kine thei lou. Nam hon chu chi hon te, chi hon te, an ne doh te. An neo te, an neo te. Haosapu, bu kilo, bu kilo, bu kilo, bu kilo. Kilo ko, neo te. S jala, S kine, S neilou lai ta, nati lou. Adih chana chu, hepo, S hi nang toh haosapu sanga ken kabu toh ahi che. Kan bering him, ipi nasei na, Jamlal. Sa, nangni sanga kadu jo e kati hi chu S kati chu. Haosapu, min gel le chun eiho chu kati. Ipi ti jong chu imu diu ham ti jong chu kihelou. Samjang um e haosapu. Eva ti samjang pen ta na. Thupi he. Leolun, buhun pa khu sam anei lou pi khu. Samjang hi apan ti vanga khu. Chu khu sam anei lou pi buhun pa. Jamlal, mi sam neilou chu sei sei hita. Nadei le ama tabang khu nang jong kiho tol ta na sam chu. Atare ipi hiche samjang pen ta na kida ama. Ai, thinglhang chen nop lai ta ipi kong sunga acha kel cha. Ahung chom lut jin. Achu lha kha na kipai mangin an kine ta ta ipi kida ka sei he ne avin avin. As, Leolun tabang ngan. Imacha hethem lou pi khu sam anei lou pi khu. Ipi ham khat hina ta. Haosapu, Jamlal le asei hina ma sam anei lou pi la chupa hin, nan pui pa hin. Ha? Ipi nati? Sam anei poi. Ale, bula um chu pi ta. Ipi tia ya. Bu le mena dei diu ha. Na kila be diu ha. Ha si le. Ni ha. Apo, samjang ka kival u ne. Hon pa sam anei lou pi khu, na mu lou le hon. Bi sei sei ni hon. Aja noi mul hi te ta samjang anei lou pi khu. Anun pa, ja noi mul na nei am. Ipi jahnoi mul kanei boi. Thing se ne. Jahnoi mul neilou chu ahoi e, athing se ne ti chu. Heu kanei hi kipa um e o. Jahnoi mul jong anei kit lou. Ei he he u. Bial cha lou ko koi kha lou mo. Ding bam lou ko a tha nei ye upai um he. Na na ru oi oi. Lin ta a ko lu ko. He u na koi wa. Ha? Bial cha lou a hol kit e. Na kal ka ta chu, ku kal bial sa tu bial sa tang an hun ba ka ki de. A kal ka ta hu. Thi nang khut den ki ka ba ka lung hi chu. Ei he. Mi ne di na bole thil khat. Na lung o, na lung o hang khat he. Ima ei poi, ima ei poi. Mi ne di na bole themkhat kinopsah jeng in kati ahi. Na pot tho va. A ho hi be, ka bial kal hi tha hi le na. So na ka hun min di ta chu me, ka bial kal ka ku le upai um lou. Lang pa lou nu kai bu. Mi chun sam ho, jahnoi mul ho anei lou mana chu na kidou ham. Oi, Lun pa. Leo Lun hi, mo tia thua bu kipol thei lou pi. Bu hung pol pi te Leo Lun hi, a piang piang jing e. Leo Lun bu ka pol pi ding. Hu, na pol pi ne. Na khot, na khot hin kisok te le. Ipi khot sok sok ngai Leo Lun. I nang i khut khut le, i khot mi ko la kam tai na, ipi, i te kisok thai. Ha? Ka kide. Haosapu. A pe, pe ni kipui pe o chi. Ama um pe ni ka lu nom he o. Kipui pe o, kipui pe o. Hung o chi phai te in langa. Emergency thil khat um in nang nong lou le. Ka boi di hung chi phai te. Haosapu ai tia, bu na man nai lou hi la khungai o me na dop pi nge me. Bu le me na dop pi nge o, khungai ta khungai. Hi, hin dop da jing o. An ngol tau na ka jao de o. Le ho lung, tukum chu, he nu le he pa ho, kipui pui lou hile school le kei di jana. Hi ba jana jana la, ei ban school ke kai mon kha. Le ho lung, he pa teni aliu pen a, sa ho chu ducha na hung kit na na. Jana, imut kon kisana chu sa chu sei sei hita. Kimut no da no ta. Jingkah le bu na hon. Kei imut thei lou chu le ho lung. He pan Christmas la lha lha jinga. Kei imut thei lou chu ka lung hal chu. Christmas pha le, koi ka lian khom ka chi ji de ta, ka nu jong um ta lou va. Kei jong ka nu um lai a chu, Christmas pha le soti an kila jia, meithal tamtah in chohpeh jia. Tukum na meithal hong ka nei ta lou di chu le ho lung. Thilha nge, thilha nge, thilha nge, pung kikha khum lo, thilha nge. Ei, le ho lung, pung kikha khum, pung kikha khum. Thilha nge ti ye. Jamlal pun kai chai ta. Jamlal, khatvei a thilha mu hon ta bang chu hi mai thei he. Anoi le na lien pen chu. Le ho lung, thilha kisan chu, thilha chu jum mo hi ta. Thilha kisan chu anoi ba bou se chu na ni vat ham. Vat mu mu chu Jamlal. En bat a mel kihet ta lou. Jamlal thilha mel chu nang na mu am. A mel chu ita bang hi te, kichat nu ma thilha pen chu a mel ka het ta lou. As, amo thi thu hong hi nunga alit tho dan e. Na le ho lung nang ta bang hoi. Bola puna kikha khum no. Ka toh ka sei bo chu. Ka da do ji man ta. Ka toh ka sei bo chu. Ka toh ka sei bo chu. Kei chun. Hepo, kei chun. Hepo. Kei chun. Ka da do di ani ki go no nan ti sa le. Hello. Haosapu ka dam ve. Tuta hi hung haosapu. Tu hile jing hile ka deidei phat a kipui thei talou ha. Jing lang na kihe to te na haosapu, jing lang jo le hung. Jingkah ma ta la kahung kipui de o. Jing lang jo le o. Hi haosapu mangpha o. Hepo, akap to na ti lou ve. Ipi ti ham. Ipi ka kapi dam. Haosapu jong gari tol hung hung pan pan dan e tua chan. Ama khu haosapu hi ja, Pathen ja ho ho hao ji che. Haosapu khun gari thao akithun full se se ji che. Na het lou pi che. Leolun, hepa hi driver them lou hi na. O, song ku te ni. Hepo, en hun ding numei khat in kipui jing o, kei bou sen bou ka hun hun jing a le Haolun la hun thei lou, ka lal val ta chu. I hol hi di bom, i hol diu chu me, i hol tei tei diu chu. Le Haolun, hepa hi, i pha che che a ngai um che che chu na. A pha na pha ta chu jam le, i be jong nan be kha ta lou na le. Ken jong. Ken jong ka hin ngai hon hin la, hi bang kan ngai hon a. Hepo, ka mong a na, vadung a let na lin khat um in tin, nang a ning lang khat na um in tin, kei a lang khat na um in tin, ka kan tin, ka ko ko jing le na hung thei in tin, kei ka hung gun le, lei chim kin in tin, tui a let na lin. Nanao, phalbi mong haba chu cho chu, ha gel ngai lou pi cho, phalbi mong haba chu, mong hoi ha gel ding lou. Ikhat jang la, ikhat, toilet na thi thanu, ikhat ali, alu chang ali na ali no chun asu chen na ta. Le Haolun nang hi. Kei jana. Kipana mel ka put got teitei vanga. Na manga vadung long na mu sanga. Ka lungsunga. Lon hi long hi. Na manga na mu sanga. A lon hat joi tai. Kei a hilou ding khat. Kana kol cha khia. Kikhen ding jong. Ka tho jou lou. Ka ha kol chana. Lingphung ka kol banga. Kei a dinga natna. Hichu koi dang hilou. Jangminlal. Hichu nang ji hichu me ma jouse ka kan hi. Hepo. Haosapu koma ni sol gun hitam. Jangminlal, ling na nei ham ling. Na sangkhol a sut be a ve te hepan ling na nei ati. Sit te leu ngun, ima hello vin. Ngai ta. Haosapu koma kana kitepna chu na. Kin le dong ho, ling na pan na. Akichai le, ka kipui re ta di haosapu. Chu kani, keini dinga. Ka kihouna hon hi chu. Tua chu, haosapun phone an bol a. Jingjing kal le, agangthei pen hung thei lou kiti be ta nang pui ding. Ti chu keini kihouna sa hi ja, kipal tan thei lou ta chu. Hepo, haosapu hung kan kisel doh te ka chi nom he. Hui ja na na, ti chu bol vai thei ta ke ta, ahi thei lou ding sei ji no. Hepo, Len Haolun um tho tho na lai hi ja, ama to, nom te na na um to o le. Ka genthei ka hahsat na jousea nangin nei umpi. Ka ji nei dalhah hihen lang, ka liuna hihen lang, ka jumna hijongle, hicho jouse ka to jouse nangin nei umpi, nahe nam Jangminlal? Hepo, na genthei, na hahsatna jousea ka umpi nom e. Nei umpi jong kati talou pi. Nang joh hi na um jeh hi, ham le vang joh hi ka nei lou ham kati hi chu me. O jong no. छोटा सा मेरा जहां है। Nanao. Kitho no. Haosa pum tale kilom e. Kitho no, kitho ni. Kitho ni te ra boy. Koi koi kin. Koi te. Ha. Jam na. Lu hu kikhu ta. Ha. Ulu no sa pum. Tawa. Tawa sa pum. Haosa pu. Tujan chu jalkhun chunga suhchang kana ba. Mit khat chang kasin lou e. Jan kha kei a. Heta kei kiphalam sa. Genthei te dinga jalkhun hi ilen chang na ham iti le nang suhchang dan a nung. Ipi le ajou le kapotdoh nung ham pha le nom dingin an kichol le chun hijeng lou ham. Kaneo lai in. Kapa in kangchui khat eina sempeh in haosa pu. Hiche kangchui chu jingkah le se ding katin, jan khovah kei in imu thei le hel in jingkah a kangchui se kal chu kana ngah le. Hiche ka ang lai a um jing ban, kei mutmo pi ahile. Hiche Jangminlal. Thing jabong chung bang kakaldoh pi sa. Genthei tah a, hichan kan kahung len khompi. Nakipuidoh nung le nomtah a imu ding nei ti vang chu haosa pu. Asei din nom nan tin, adou din vang ahi. Masanga, Jangminlal pa tia kana kou na jong chu. Tuni hin lhen tang katin. Lenhoulun pa tin joh in, namin voh in katin. Nachapa jong kinepna hung hin tin. Khat khel a, khat kipana joh hi som mai na, Lenhoulun pa. Hepu, haosa pu, Lenhoulun, akhut bu be chu hin holdoh pi ta. Ita hi ipi ti kisin hon dem. Imu chu ba. Khutbu hi kan choipi ve. Lenhoulun. Nakhutbu hi kile. Akitopi lou ri, akiching chom hi, akingol teitei. Machine jong chu nakap si mo mo ngoi na nung tha pi tau. Tahsan na um ji lou piu chu. Machine chu semphat theina lai na vet tan. Kisemphat tin aphat phat le keima pen gale tha na vet tan. Hai le. Lenhoulun pa, seibe ding hom te hin. Eikihou nan chu tui bu khum sa hon ei hitan. Keini jong hi kache phei hon a phai talou ham. Ibai lo diu ham na, haosa pu. Nache phei hon di jong le. Nache nang thu ta tin. Jangminlal a dinga hi. Gamdang a lekha sim dia, ticket jong kachai hita. Gamdang a che a. Phatecha lekha hin sim a. Ikhosung iveng sung uva dia kikhelna khat beh ahin polut lou le. Eikhang a hila. Mitin. Haosa dang hon le. Mi noise. Ima kikhelna kipo jou lou. Ama hi kineppi ta gamdang kasei lou. Ama hi. Akam jong tama, akam la thema, alunggel jong thema. Mi mai, mi mai so vet le. Mi lunggel jong se het so chu. Kasun chu kan haosa pu ma hi. Na jouse a. Kimo lou ni. Hial nan. Achihna phalam ta aman le. Asilanga man lou hial ngai. Aphalanga man le. Hial na um teitei le chu. Lenhoulun. Nang jong, nang jong kahin ngai e. Namot cheh thu ji vang ngai kan ngai ngai chu. Jangminlal, nei nova, DVV a kahung ji di chu. Kapa haosa pu in, kei gamdang a lekha sim a eisol got hi ja. Ani ve ji ta. Kei kom lou phat le TV ni kitha jin la, ani che ji to Lenhoulun. Nanao. Gamdang a nache masanga khatvei, napa koma hung di chu, nadu pen, sa kahunpi ding nei chu, nache kona hung teitei di chu boi. Nanao, Jangminlal, najah chu na. I, hepu, kahung di chu. Hung le, Jangminlal che phei te. Jangminlal, bye bye. Jangminlal, bye bye. Lenhoulun, nang jong mangpha to o. Lenhoulun, bye bye. Hung na nao. Khat ding na pa na koi ka boi. Hung. He pu. Hung chingtou pen lang na. Lekha phaten hin sim in lang. Khosung le vengsung nang jal a khantouna hung um din ahi na. Phatea na kingolsah lou ding. Pu, school ka kai kit ding a. Anu ding nunga kha nangin nei kipui to lekha phatea kan sim. Tao nei in man ti si. I hol ding chu nunga khat, hoitah khat kan hol ding chu an hol ding. Ching, ching. Ko la. Na pa toh na, na pa toh na chin lang nom ta chu. Ka sei bang chu gamdang na chi kon na phatea. Sanian hung ding chu.